Дийцар Хелисат. Автор Ильсункаев Надирсот. Гочдинарг Питирова ПетӀамат. Цхьа цӀа дича Ӏаш яра йоккха стаг. Цуьнан юьхь эгна долу хебарш, оьмарийн ларел сов, чевнийн моьнаш долуш санна хетара. Цхьа къоьжа-къоьжа месаш а, деза болар а тамашийна ийша настарш яра йоккхуш цига. Наггахь цо Ӏомачохь цӀубдарш дакхош гучуволура цуьнан ирча настарш. ЧӀогӀа дегаза хуьлура-кх и сурт. Деккъа цхьа бӀаьргаш дара-кх и туьйранера ешап доцуш, зуда хиларан тоьшалла. Уьш цхьа тамашийна сийна кӀорга дара. Тхаьш юьрта юхадирзинчу хьалхарчу деношкахь дуьйна ца езаелира суна и. Нана а кхин башха цунна тӀера йоцуш санна а хетара. Сайна та а ца товш, цхьа амал хаийлира суна ненехь. И йоккха стаг кевнехь гучуволушехь стоьла тӀе жижиг дӀадоккхура цо, гучохь бепиг, хох, тӀоберам бен ца буьтуш. Сан тӀаккха чӀогӀа дог этӀара. Хелисат дӀаяххалц са детта ма дезара сан. Ткъа дӀаяха сиха иза а ца хуьлура-кх. Корта болу къамел ца хилча, телевизор лате а улий, охьахуура. Мецволу со Ӏан везара-кх тӀаккха, бепиг цхьаьна сайн бӀаьрге ца еза кӀалтӀа Ӏуьйш. Цул сов, иштта сайн къахьлучу оцу яьшки чохь мел дуьйцург гуш ца дезаш хуьлура. ТӀамах лаьцна кинош хазахетара цунна. Эххар а дӀаяха тохалора Хелисат. Кевне кхаччалц цунна тӀаьхьа а йолий, юха чу йогӀура мама а. Шел далларийн жижиг схьа а оьций, барт бетта хӀуттура. И дӀаяххалц сан сатохалора хьоьга. Иштта дӀайоьдучу хан а йолуш, итталгӀачу классе велира со. ХӀинца да-нана а кхечу кепара хьуьйжура соьга. Сайн хьежам а хила йиш яра сан, амма со сиха вацара цу бакъонах пайда эца. Со хӀинца а кхоьрура нанна халахетар я да оьгӀазвахарна. Цундела цхьа хамтал йоцуш ловра ас телевизор ларъян хууш йолу Хелисат. Институте деша ваха кехаташ кечдеш вара со, Хелисат дӀайолучу хенахь. Ерриге а юрт яра цуьнан тезетахь. Суна цкъа а газа нах бара цигахь. Сту а бийра, гӀурма а кхехкийра. Нашсаран кечаш чу а юттура и, жижиган даккхий дакъош духкуш. Тхо кегийрхой дара и дӀасалуш, аннех йинчу ехачу стоьла тӀе дӀасакхоьхьуш. Нах дӀасабоьхча, кечаш юха а схьагулдеш, гӀо деш дара тхо, пхьегӀаш зударий болчийн дӀа а хьош. Цхьадолу кечаш десса дара, ткъа вукхарна чуьра чорпа картоца дӀа а йиъна, жижиг буха диттина карадора. Лулара зударшца цхьаьна пхьегӀаш юьйш йолчу нене тӀаьххьара кад дӀа а луш, бур-бур дира ас. Жижиг ца дуучо и шена ма дила ала ца мега, оццул жижиг хӀаллакдина-кх. Ненан беллаш егош гира суна. ТӀаккха йовлакхана тӀам бете баьхьира цо. Цуьнан кийрара узар а долуш, беснаш тӀехула хиш охьахьаьлхира. Сиха тӀебевдчу зударша го бира цунна. Хьалимат суна тӀекхохкаелира. ХӀун эли ахь цуьнга, жӀаьла, вон жӀаьла? Аса-м ца аьлла хӀумма а, ца дуучунна жижиг хӀунда диллина алар бен. Хьалимат цкъа маракъевлира со. Ва сан дашониг! ТӀаккха ша а елха йолаелира, кхин а чӀогӀа со мара а къуьйлуш. Хан яьлча еара нана цӀа. Мехкадаьттан къуьда а латийна Ӏара со деца. Ас цигахь хаьттинарг вон хӀума дарий? Нанас жоп ца делира. ТӀаккха дас хаьттира соьга, хилларг хӀун дара аьлла. Ас ма-дарра дӀадийцира, да аравелира. Нана йист ца хуьлуш, яа хӀума охьайилла йолаелира. Цигахь ас хӀума ца яийтара хьоьга, тӀехилахь, жижиг чохь долу кад белира цо суна хьалха. Да юха чу веара. Жижиг и евзаш хилчара ца диира аьлла, нене хьаьжира. ХӀинца воккха ма ву хӀара, меллаша элира нанас. 17 шо кхаьчнарш суна цу сарахь сайн дегара дуьххьара хезара, 1944-чу шеран 23-чу февралехь Совет Ӏелан мостагӀий бу аьлла, нохчий Сибрехь бахийтар. Хелисат жима йолуш чӀогӀа хаза яра, хьалхе йисира и пхеа бераца, тӀера цӀийнда а велла. Хелисатан настарш гинерий хьуна, дуьйцура дас. Мацалла делла долу шен диъ бер ша дӀадоьллинера хьуна Хелисат. Уггаре а жимах ерг ял йолуш яра, цуьнан са чӀогӀа хиллера, хьаладаьлла а ца долуш. Ӏожаллин дагарехь йогуш цо нене жижиг дехнера, Хелисат шен настарш тӀера жижиг ши кусок яьккхина, алу тӀехь еттинера. Жижиг схьадалале, еллера йоӀ. Уллехь цхьа а воцуш, ша дӀайоьллинера Хелисат иза а. Шен йоӀ къа латонна ца ларош, ял ларорна, Далла хастам беш ехира Хелисат. Цул тӀаьхьа жижигах бат ца туьйхира цо цкъа а. Со цецвелира. Нах стенгахь бара ткъа? И кхаьчначохь вайнаш бацара. ДӀадохочу хенахь кӀант тӀамехь хилла аьлла, тхоьх дӀакъастийнера и. Тхо ГӀиргӀизойн махка кхаьчнера, иза Казахстане. Цигара цкъа ша цхьаъ йирзира и. Толаман де тӀекхача, ши де дисча, веллера кӀант а. Берлин юккъехь вийнера иза а. Со нене хьаьжира, кешнашка маца гӀур ду? Ӏуьйранна малх схьакхетале. Со а самаваккхалахь, дадица кешнашка гӀур вара со а. Жижигах бат ца тохийлира соьга а. Тезетахь санна дукха нах бацара кешнашкахь, кош тӀехь еса тийшира моллас. Бист ца хуьлуш, керлачу барза тӀе охьа а таьӀий, тӀе куьг Ӏуттий, кевнехьа дӀабоьлхура нах. Цигахь гулбелла лаьттара зударий а, сан нана а яра царна юкъахь. Массарал тӀаьхьа вахара со кош тӀе. Баккхийчех тарлуш, тӀуьнан шийлачу латтах куьг Ӏоьттира, цигахь 2 метр кӀоргехь Ӏуьллуш яра Хелисат. Жима хан хьалха соьца телевизоре хьоьжуш хилла йолу Хелисат. Адаман Ӏожаллица боьзна болу кхерам а, инзаралла а хьаьрчира сан сих. Цу кхерамо Ӏадийна сан дегӀ тхьузлуш хийтира. Вожначуьра со хьалайвинарг мила вара ца хиира суна, амма цуьнан куьйгаш масех гӀулч яккхалц лаьцна валийра со. Дахар а юхадоьжуш санна хийтира. Кевне мел кхочу болар меттадохуш дара сан. Зударшна юкъахь соьга хьоьжуш лаьттара нана а. Безамах а, сингаттамах а буьзначу цуьнан бӀаьргаш чу хьаьжира со. ТӀаккха Хелисатан бӀаьргаш дуьхьал тесира. Цхьа сийна, сийна. ХӀинца суна хаьара, иштта бӀаьргаш чӀогӀа хазачу зудчун бен хила йиш йоций.